Olu lusasazo lwendaba lusiza ngqo kumagumbi osasazo kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazeziphambili. So bebajwayele ukudlula lamanti amancane. Then abandlula lapha nemvula ine kakhulu. Letikhukhula tiningi. Amthatha amandla aqala ngayo kumthatha. Ngabantu abathathu abarhaxwe kwiziganeko ezintathu ezahlukeneyo ukususela ngosuku lweNyibidyala nanjengoko imvula ezimandla ziquqa zibuyelela kwiphondo laseMpumalanga. Kuyaxhalabisa ukuselwa kotywala ngabantwana abaselula kulandela ushicilelo lwevidiyo ebonisa iimveku zisela iinyembezi zikaVictoria eMpuma Koloni. Kwezemidlalo, umqeqeshi weBafana Bafana uHugo Broos uzimisele ukuyiphumelela okwesibini indebe yeAFCON emva kokuyiphumelela neCameroon ngo-2017. Molweni Mzontsundu, singonondaba belijelo losasazo sesilungele ukuniphakela kuvimba wethu wangokuhlwanje, singalibasanga masingene emxholweni. Kurhaxwe abantu abathathu kwiziganeko ezahlukeneyo kwizandyondyo zemvula ezithwaxa iphondo laseMpumalanga ukususela ngosuku lweNyibidyala ngabantu ababini abamke namanzi ngethuba bezama ukuwela ibhlorho eLow Creek eBarberton logama umntwana oneminyaka eli-12 erhaxwe eMiddelburg. Udandatheko kwintsapho. Indlekele yehle ngosuku lweNyibidyala ngethuba uAndile Silinda ominyaka eli-19 ikhukhuliseka kwimphuphuma. Kwangobo busuku kwakule ndawo inye kutshayelwe imoto kwasinda ababini, kodwa ngelishwa uNonhlanhla Thusi ominyaka engama-30 uye warhaxwa. Usapho lwakwaSilinda luncunguphele. So bebajwayele ukudlula lamanti amancane. Then abandlula lapha nemvula ine kakhulu. Letikhukhula tiningi. Amthatha amandla aqala ngayo kumthatha. Then baqhamuka labanye bebayi-3 kwemoto. ePinar Cebukuhle Mbombela yimizi engapha kwekhulu eyonakeleyo. Abahlali babala ilahleko. Kusiphathe kabuhlungu ngoba kunginyalo asathi usimele sicale kuphi thina njengebaqashi nekudla kusocala ngakuphi noma ungathi uzofuna kuplana ubasetinkuni kude. Indlela nebroho azisindanga kukhukhuliseko zikhona kambe ezivaliweyo. Abasemagunyeni basahlola ubungakanani bomonakalo. Njengoba ngikhuluma nje manje baphansi phezulu bayasebenta basendela le-assessment kuyothi ngomvulo lapho sebabuyile khona sitoba nelithuba lokuthi sinikede ama-report laphelele kokuthi enzaweni leso kunjani. Kusenjalo kusaqhuba ukukhangelwa kwendoda nayo eyehlelwe lishwangusha lokhukhuliseka. Nanjengoko zisaqalela imvula kweliphondo, imilambo efana necrocodile iyaphuphuma iza nomncipheko kubahlali abakufuphi. Lisaqhuba iphulo lokukhangela imizimba yabantu abarhaxwe kunxweme laKwaZulu-Natal emva kweziganeko eziliqela zamaza alwatyuzayo ePennington. Igqiza labahlali limaxhaphethu likhangela amadoda amabini nangekafunyanwa kwezi ziganeko. Thompson neBalito amagqiza abahlangula semaxhaphethu esebenzisa inqwelontaka nezikhephe ukhangela indoda elahleke ngelixa iquba nomtshana wayo neminyaka eli-13 ngentseni yayizolo. Umtshana wale ndoda uye wahlangulwa ngumsamariya olungileyo. Kusenzima ukufumana umzimba wale ndoda ngenxa yomoya obhudlayo. Kusenjalo kwesinye isiganeko eMkomas kwayizolo amadoda amabini osapho lunye akwadlangezwa ngaseRichards Bay akhukhuliswe ngamaza ngelixa equba. Omnye wala madoda uye wahlangulwa ngelixa kusakhangela umzimba womntakwabo oneminyaka engama-21. Kwezolide zokuphela konyaka bekuthendi ushicilelo lwevidiyo ebonisa abantwana abaselula besela utywala kumsitho othile kwaye bephantsi kweliso labantu abadala. Esi siganeko sothuse uluntu de sayokufikelela nakwisebe lezophuhliso loluntu noluthe lasikhalimela esi senzo.
Emva kwengxelo nesiganeko sakutshanje esibonisa abantwana bezintshintsha ngobhelo omsele phambi kwabantu abadala, nto leyo edale isanxona ngakumbi. Abantwana abahlanu, omdala wabo oneminyaka eli-12, ababini abaneminyaka eli-11 kunye nababini abaneminyaka esi-8 kutyholwa ukuba bafotwa besela utywala. Kuvulwe ityala ngale video ethe tshitshilili kumaqonga ezonxibelelwano. Ukanti uluntu luphefumlelwe njenje ngale nquleqhu. I think silahle isintu sethu ngoba sikhule thina sixelelwa uba umntana ukhuliswa i-community. If ubonile into ibisenzeka eMpuma Koloni, abantwana abancinci besela ubutywala, umuntu omdala instead uba anqande lento yenzeka irong uthatha ifoni uyafota abantwana. Zezinto sisithi ke sinasizibuze singabantu ba sisizwe esinjani thina esi sifuna ukwasa usakha. Ingxakuba abantwana baphuza utywala ukuba abazali babathume emathaveni nemathaveni bayavuma because bacinga uba maybe sibadala or sinjani. So obvious mama bakuthume emathaveni ucinga uba into eright. Ucinga uba into eright, so uqedelela uthi hayi yithi nami nihambe ndiyozama. So abazali basithume emathaveni nathi sifuna ukuzwa la taste abayizwayo thina basithuma. Uyise wabantwana uthi aba bantwana bazithathela utywala kwisikhenkcezisi. Abasebenzi besebe lophuhliso loluntu baphononwa ngalenyewe bekhangela neendlela zokubasusa babase kwindawo yokhuseleko xa kukho imfuneko. Kwiindaba ze-SABC ndinguAphe Rhweqwana eRhawutini. Ukanti ukudadela entsulwini ngalomba simeme isithethi sesebe lezophuhliso loluntu umnumzana Mphumzi Zuzile. Sizibulisele sikwabulela ngexesha lakho mnumzana uZuzile. Esikubonileyo kumakhasi ezonxibelelwano kothusile kakhulu, ingakumbi xa ujongile kujongene nabantwana besela utywala. Njengesebe khasowungena usicacisele ngawapha amanyathelo eniwathathayo ngalomba. Enkosi Lisa, silisebe siye sabathumela onontlalo-ntle ukuba bayoku kwenza i-investigation. Investigation yethu ke ijongane nalento kuthiwa yi-contravention of the Children's Act, apho ufumaniseka into yokuba abantwana ba-abused. Alawa ke abantwana into yokuba basele utywala. We take it as a form of abuse and neglect from icala lethu as a department. So onontlalo-ntle bethu ke bebekhona phaya baqhubekeka ke up until izolo apho they were doing interviews together with abantwana aba kwela khaya so that sizokwazi sidibanise i-report, sidibanise ne-report yamapolisa so that the National Public Director of Public Prosecution can make a decision as early as next week so that action can be taken malunga nabazali o mama aba bayavumele abantwana basela utywala. Ingaba ithini indima ekumele uba iyadlalwa mhlambi ngabantu abadala abanabantwana abazibandakanya etywaleni beselula? Abazali ngabona bazosincedisa kuba ingabo abakufuneke befundise abantwana babo ngengozi ebangelwa kusela utywala. Abazali kwangoko funeka ibe ngabo abazi role models, babonakalise into yokuba bengaseli phambi kwabantwana. Also abazali should be the one who are supervising their children i-activities izinto ezenziwa ngabantwana, especially if uyazazi into yokuba kukho utywala obusefrijini. Abantwana banidwa i-constant supervision. So silisebe si-encourage into yoba lento kuthiwa i-open discussion between abazali nabantwana about usela utywala and into yokuba ayikho semthethweni and iyingozi empilweni zabo. Kwesi siganeko mnumzana uZuzile, ingaba mhlambi sele khona abantu ababanjiweyo? Ndibuza nje kungokuba mhlambi abantu okanye abantu abadala baye baqhubekeke ukuvumela abantwana bazingenise kwizinto ezikumila kunje, mhlambi kuba benethemba lokuba ingalo yomthetho ayithatha indima yayo. Yoloo nto ndibuza lo mbuzo uba ingaba ukhona mhlambi umuntu osele banjiwe?
ityala lisalivuliwe and ityala sisebenza kunye nonontlalontle to ensure into yokuba we have a watertight case. Asifuni ke silisebe sisebenzisana namapolisa ungqama ngubamba sibe singekagqibi the entire investigation. Enye ke into eye yasimosha apha into yokuba sifumanise into yokuba abantwana i-3 yabo ifunda eKapa. So abazali ekubeni kwenzeke esisehlo baya babathatha babathumela back eKapa ekubeni siyile soyoba interview. So disrupting ke ngoku our investigation as a department together with amapolisa. However, siyasebenzisana namapolisa, sikwasebenzisana ne-social workers zethu ezisekapa ogqabethu abasekapa so that icase lena ingaphelele emoyeni so that abantwana bakwazi ukuphindwa sifumane ithuba lohlala phansi nabo siba interview properly so that sizokwazi sidilishane ne-report ezodityaniswa ne-National Director of Public Prosecution so that babe kanti siyabamba. Enkosi kakhulu Mnumzana uZuzile, sibulele ngexesha lakho. Kwalapha ezindabeni, unyaka omtsha uqala ngendaba ezimnandi kubaqhubi nanjengoko kulindeleke ukuba lehle ixabiso lamafutha kule veki izayo. Ngoku masithume umntwana evenkileni. Sinamkele kwakhona sikwabhotisa nakwabo basanda ukungena. Uyakwazi ke ukuzibukela izindaba kwiqonga lika-SABC Plus ukanti ukuphela nje kwazo ungazifumana kwikhasi lika-YouTube ngokuba uthi SABC Indaba zesiXhosa. Kwinqaku lethu beliphambili sithe kurhaqwe abantu abathathu kwiziganeko ezahlukeneyo kwizandyondyo zemvula ezithwaxa iphondo laseMpumalanga ukususela ngosuku lweNyibidyala. Unyaka omtsha umiliselwe ukuzisa isiqabu kubaqhubi bemoto kunye nokwehla kwexabiso lepetrol. Ingxelo ekupheleni kukaDisemba evela kwi-Central Energy Fund ibonakalisa ukuba amaxabiso epetrol angehla malunga ne-59 ukuya kwi-63 yesenti ilitha, ngelixa abasebenzisa idiesel bangabona isiqabu sokwehla kwayo nge-135 ukuya kwi-147 yesenti ilitha. Kanye ngoku kuqhutywa kakhulu kukuhla kwamaxabiso eoli amazwe ngamazwe, yona iparafini ikhangeleka ingathi ingehla nge-108 yesensi. Xabiso epetrol kulindeleke ukuba ehle ingakumbi amaxabiso eoli nanjengoko yehle nkqu nakumazwe ngamazwe. Amaxabiso ebefudula eguquguquka esehla esenyuka, kodwa ukubonelela ngokuthe xhaxhe kwahlala kusesona sizathu samaxabiso ahlala ephantsi. Ngeli lixa irandi eyomeleleyo xa ithelekiswa nedola yaseMelika nayo ithe yadlala indima. Umlawuli we-econometrics uGqirha Azarjaman uthi ukuzithemba koMzantsi Afrika kuphucukile kwaye kubonisa inzuzo. That in turn has facilitated a decline in inflation to little over 3% now for most of this year, and that in turn has paved the way for lower interest rates, and it now looks as if those interest rates could decline still further given the continuing appreciation in the rand, today to below 16.5 rand to the dollar, its best level in 3 years. That is very disinflationary. It helps to keep import prices down and enables the ordinary consumer to maintain his buying power. Afrika utyhalela phambili ngohlaziyo kwaye noqoqosho lufumana ukuqina. Abahlalutyi balindele ukuba irandi iya kuqhubeka ekhula ngo-2026. Isebe lezembiwa kulindeleke ukuba libhengeze uhlengahlengiso olutsha lwamafutha kule veki izayo. Ziiteksi ezibalelwa ku-32 ezithinjwe ngamagosa ezendlela umasipala iKing Sabatha Dalindyebo eMqanduli eMpuma Koloni. Ezinye zeziteksi zifunyenwe zingakulungelanga ukuba sendleleni ngelixa elizinye zingenampepha. Eliphulo lale arhente yonyanzeliso mthetho liza emva kwezikhalazo ezisuka kubahlali baseMqanduli.
Iiteksi ezithathiweyo ziye zasiwa kwiindawo zokuhlola izithuthi eMthatha. Abanikazi bazo baye balandela besisa amaphepha, abanye beyokuzihlawulela. Ukanti umbutho weteksi iMqanduli Taxi Association uthi uye waqutyulwa yile nkqubo. Ekuseni ngezithuba zabo 8:10 sifumene information ethi law enforcement wase KSD ungaphakathi erenkini uthula imoto ulandela umthetho actually ufuna ipermits nezinye izinto. Xa ke ngoku sabe si consent ba as a leadership why singekho aware kulo mcimbi bangolwa sibe lapha, otherwise sonelisekile izinto abazichazayo ezibangolwa sibe phayana, because there are people abasuka from ezinye provinces ababasolo ba operate kwi local yethu, of which it's against the constitution. Ayivumi ba usuke kwelinye iphondo ufike uyotekisa kwi local yakhona. Sezinye zezinto bebezizele nozama uqinisekisa ba imoto zi-roadworthy na ezinye zirhafile zisemgangathweni. Abakhweli bayakuvuyela ukubona amagosa ezendlela egcina ucwangco ezindleleni. Kodwa ke kwisayidi lethu thina bagibeli siyiva loo nto into right, nangona ixesha lethu liphazamiseka, kodwa asinangxaki nexesha. Into ebalulekileyo kukufika apho siyakhona. So njengoba sibambezeleke lapha kulukuzanywa ulungiswa ingxaki yeteksi yokuthi xa iphuma apha sobe qinisekisa uba yonke into yawube irayithi kwisayidi leteksi. Kwixesha elingaphambili ngabikho le nto besingaphephanga, because udriver simazi noba uphelele noba akaphelelanga, kodwa ngoba siyayazi into yokuba uthi ephuma apha ephondweni sisiya kula maphondo siya kuwo orayithi. Ezi nkqubo kulindeleke ukuba ziqhube rhoqo. Kwezi taxi ranks ke siza kuya kuba izi-facilities zikamasipala kwaye sinegunya namandla okwenza oko. Asiambushi mntu, kuloko senza nje umsebenzi wethu esiwunikezwa yi-constitution yeli lizwe. Kulindeleke unyuke umthamo wemoto ezindleleni ngomso kuba abantu bebuyela emisebenzini. NdinguNomzwanele Mngoma kwiindaba ze-SABC eMthatha. Angcwatyiwe namhlanje amalungu amathathu osapho olunye lakwaXaba emva kokudilikelwa sisakhiwo esinemigangatho emibini bengaphakathi. Bebephume ngobuninzi abahlali baseSnake Park eSoweto ngeliyoxhasa usapho lakwaXaba. uHloniphile Xaba nowaziwa kakhulu ngelikagogo uyakhunjulwa ngothando nokuba ngumzali womntu wonke ekuhlaleni. Le nkondekazi neminyaka engama-60 isweleke ikunye nentombi yayo nomzukulwana ononyaka kuphela ezelwe ngethuba bedilikelwa yindlu. Intombi eseleyo uZintle Xaba uthi uyabulela ngenkxaso yabahlali kuquka nenkonzo ezolileyo yosapho lwakhe. My heart is at ease because I know that my family is laid with dignity. I'm happy. Yeah, I'm really happy. La malungu osapho adilikelwe sisakhiwo ngecawa, abo basindileyo basesesibhedlele phantsi kweliso logqirha. Ukanti ugqirha Mashawana uthi kuyadanisa ukubona inyikitya yokufa engakusapho olunye. As we promised and committed that they will have a dignified send-off, they are having a dignified send-off today. We've committed that we will build them a new structure, which the team has already started in doing that. Usomlomo webhunga laseRhawutini uMargaret Arnolds uyichazele ntlekele njengesikhumbuzo sokuba amagosa karhulumente mawaqubisane nokungalingani. The tragedy forces us to confront a difficult but a necessary truth. Housing is not merely about structure and shelter. It is about safety, it is about dignity and the preservation of life. uHloniphile Xaba ushiye emhlabeni intombi zakhe ezimbini nonyana ababini nabazukulwana abahlanu. Wanga umphefumlo wabo ungaphumla ngoxolo. Isizwe samahlubi sizingomba isifuba nanjengoko singabhujelwanga nangomnye umkhwetha kwixesha lolwaluko. Impumelelo yaso yenzeke nangona elisiko ligutyungelwe lilifa elimnyama emva kokuba kusweleke abakhwetha abangama-41 jikelele kweli logama eMpuma Koloni bengama-22 abalahlekelwe imiphefumlo. Ibiyimincili nemibhiyozo onyana bebuyile esuthwini. Oku kwenzeka nanjengoko isizwe samahlubi singakhange sibe nasiganeko sokubhujelwa ngumkhwetha. Kubazali ngakumbi oomama,
olusuku ingathi liphupha. Le 4 weeks lixesha lokuqala empilweni yomntana ona 18 years apho ndingena control, apho ndingakwazi uthetha naye insuku ziqenqeleke. Kodwa ke kuba bendiphinda ngowesibini unyana bendisendithembile iteam yakhe ngoba besebenzisana neteam eyi-1, kodwa ke iyoyikeka naxa umane usiva indaba uba kusenzeka ntoni, kodwa ke uThixo yena simthembile besisesibambelele apha. Ukanti kubanjwe abantu abayi-41 ngenxa yokuphula imithetho emayelana nolwaluko, kungekho namnye umuntu ophuma kwisizwe samahlubi kweli nani. Kubakho amadoda amabini okanye amathathu amadala apha angathi olukile nawo ahlala pha yonke imihla. Injongo ke into ezimbili, ukujonga uba abafana abagesi. Okwesibini, ukujonga into ethi xa kuvela ingxaki kube khona abantu abanamava uba ithwani lento xa ilento. Kusenjalo ngamakhwenkwe angaphaya kwama-30,000 athe oluka ngeli xesha. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC eMonti. Kwezemidlalo, umqeqeshi weBafana Bafana Hugo Broos uthi ukuphumelela kwakhe indebe ye-AFCON neCameroon kule minyaka 8 idlulileyo kuyohlala kuhlele enhlizweni yakhe, kodwa uthi oko kokwezolo ujonge impinda kweli tyeli noMzantsi Afrika. Ukwathe iBafana izukuhleka nokuhlekisayo xa iqubisana neCameroon kumjikelo we-16 eRabat ngokuhlwa kwangomso. Sabaninzi ngo-2017 ngethuba iphumelela itumente neqela leCameroon labetha amaqela afana neYiphutha neNigeria kufikelela kwisicoco. uBruce ulazi idiski lase-Afrika njengomva wesandla sakhe emva kwembasa igolide neCameroon wabuya nebronze neBafana e-Ivory Coast ngo-2024. Oko kwamenza walambela impumelelo nangakumbi. It's not because I told that this is a special game for me that I will give some presents to Cameroon tomorrow. No mercy tomorrow, you can be sure. No mercy tomorrow. I have to win that game. That's all what counts tomorrow. So no hard feelings, no sentiments, no nothing. Nakubeni wabuya nodume eCameroon, kodwa zange sihlaziwe isivumelwano sakhe sengqesho neliqela, kodwa uthi zange abe nangqala ngeso sigqibo. Tomorrow it's a game between South Africa and Cameroon, not between Hugo Broos and Cameroon. Let that be clear. Secondly, there's been a lot of changes, and when so close to the tournament, you change a team, like it was changed in Cameroon. You always think, how will that end? Umdlalo uqala ngentsimbi yethoba ngokuhlwa kwangomso ngokwexesha loMzantsi Afrika. Sibulele ke mawethu ngokusiboleka kwenu indlebe, siphinde sidibane ngomso. Ningalibali ke ukuba ezizizayo ngomso ziza ngentsimbi yesithoba ngokuhlwa ngenxa yetumente ye-AFCON. Busuku benzolo.